Ceux qui sont pour, s'il vous plaît. Ceux qui sont contre. Ceux qui s'abstiennent. Yebbuṭi ass n letnin 23 dujamber 2013 ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu neɣ l'APW ɣef uḥric amenzu n tedrimt neɣ le budget primitif 2014 n lwilaya. Tagnit-agi iḥḍer-itt-id lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, i yesselḥa uselway n l'APW, Mass Ḥusin Harun. Taḥrict-agi tamezwarut n tedrimt tessaweḍ ɣer 2 imelyaren n dinar i yebḍan ɣef snat les sections, tin uselḥu neɣ le fonctionnement n kter n umelyar u 830 melyun n dinar, d tin uǧehhez neɣ l'équipement iɛeddan 169 melyun n dinar neɣ 16 melyar n centimes. D acu i d amaynut i d-yewwi weḥric-agi amenzu n tedrimt n lwilaya n Tizi Wezzu i 2014? D ayen ara d-nsel, yerra-d fell-as uselway n l'APW. Ad s-id-nsel. Les décisions phares proposées par l'APW via sa commission finance se résument en une subvention de 30 millions de dinars accordée à la JSK. Les élus réaffirment par ce geste leur attachement et le soutien indéfectible à ce club phare et symbolique de toute une jeunesse et de plusieurs générations. Deux, le repas des élèves dans les cantines scolaires du primaire amélioré grâce à une augmentation de 1 milliard 300 millions de centimes, avec une promesse de rallonge au PS. Il est aussi utile de signaler que toutes les fêtes communales ou villageoises, telles que la fête du bijou, celle de la cerise de Larebaa n At Yiraten, du lait de Timizar, 11 au total, bénéficiant déjà de subventions de 500 000 dinars, ont vu cette dernière monter à 1 million de dinars. Aselway n l'APW iwet-d diɣenni i lḥala ideg yella wexxam n l'APW, iɣur yeṭleb anemhal n la DAL akken ad d-yerr lwelha ɣur-s. Tlata n wufrinen neɣ les élus n le RCD ur yeqbilen ara lbudget-agi-ni, wten-d deg wamek i ttwabḍan yedrimen, ladɣa wid yeɛnan tidukliwin n yedles. Dɣa ɣef taluft-agi-ni, 11 n tidukliwin n yedles bḍan fell-asent 2 imelyaren n ṣṣuntim, tin n ddin iṣaḥ-itent-id 700 melyun n ṣṣuntim, u tid n twennaḍt 800 melyun n ṣṣuntim. Leqdic ikemmel s usqerdec n tlufa icudden ar usekcem n lgaz ar tɣiwanin d tuddar, akked wayen yeɛnan ayen d-innulfan deg wayen qqaren la 3G d tlufa nniḍen. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.